Тин ҫеҫ эпир пӗр сюжет пӑхса илтӗмӗр. Аслӑ Пӑлхар хули. Ҫав хуларан мӗн юлнине куртӑмӑр ӗнтӗ. Асӑрхарри юлашкинче унта питӗ хитре чӑваш юпи тӑрать, чул юпа. Ҫав чул юпа патне пырса ыйтсассӑн, алӑ хурса ыйтсассӑн, кашнин ӗмӗчӗ пурнӑҫланать пулать. Эпир те ҫак передачӑна пирӗн ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр тесе пуҫлӑпӑр. Ҫапла-и, Михаил Николаевич? Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш ыйту ҫапла пулӗ ман. Аваллӑха кайрӑмӑр пулсассӑн, Михаил Николаевич, кам ертсе тухнӑ-ха чӑвашсене Атӑл ҫине чӑн малтан? Атӑл ҫине чӑн малтан чӑвашсене Кубрат патшан ывӑлӗ Кӑтра Батыр ертсе килнӗ. Кубрат хӑй вӑл ултсӑр утмӑлмӗш ҫулта пирӗн эрӑра ӗнтӗ ҫӗре кӗрет. Унӑн пилӗк ывӑл пулнӑ теҫҫӗ. Вара ҫав пилӗк ывӑлӗнчен пӗри Кӑтра Паттӑр хӑйне пӑхӑнса тӑракан йӑхсене Атӑл ҫине илсе килет. Ку вӑл саккӑрмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пулнӑ. Чӑн малтанах ӗнтӗ вӗсем ҫак Пӑлхар хулине никӗсленӗ пуль ӗнтӗ. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесен ҫак йӑхсем пурте вӗсем Пӑлхар ятпа кунта килеҫҫӗ. Вӗсен хушшинче чӑваш йӑхӗ, Упи, Шӑхаль, Массаке тата ытти йӑхсем пулнӑ. Пӗрлештерекен сӑмах Пӑлхар пулнӑ. Ҫавӑнпа чӑн пирвай килсе вырнаҫнӑ тӗп хулана е калӑпӑр вырӑна ӗнтӗ вӗсем халӑх ячӗпе Пӑлхар тесе ят панӑ. Йышлӑ халӑх пулнӑ мӗнле шутлатӑр? Йышлӑ халӑх пулнӑ. Пӑлхар халӑхӗ йышлӑ халӑх пулнӑ. Вӗсем Миҫе сыпӑкран тӑнӑ-ши вӗсем? Вӗсем вӑтамран шутланӑ тӑрӑх пӗр 20, 33 теҫеткене яхӑн йӑх вӗсемпе пӗрле килнӗ тесе калама пулать. Нумай сыпӑклӑ халӑх. Нумай, ҫапла. Чӗлхин те вӗсен халь тӗпчевҫӗсем каланӑ тӑрӑх чӑваш чӗлхиех пулнӑ теҫҫӗ. Е уйрӑмлӑхсем пулнӑ-ши? Чӗлхе, тӗп чӗлхе пӗрре пулнӑ. Тӗп чӗлхе. Хӑйне кура калӑпӑр, йӑхсем кӑш уйрӑлса уйрӑлсарах пурӑнакан йӑхсем кӑшт кӑна урӑхларах калаҫма пултарнӑ. Ну, тӗпрен илсессӗн вӑл пӗр чӗлхе пулнӑ вӗсен. Пӑлхар чӑваш чӗлхи. Ҫав пӑлхар чӑваш чӗлхин тӑсӑмӗ пӗртен-пӗрре вӑл чӑваш чӗлхи, хальхи чӑваш чӗлхи. Ҫав чӗлхех ӗнтӗ пӑлхар-ҫи, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӑн патшалӑх чӗлхи те пулнӑ. Патшалӑх чӗлхи пулнӑ вӑл. Пӗтӗм хутсене, чӑнлавсене, е калӑпӑр суту-илӳ чӗлхи пӗтӗмпе ҫак чӗлхе пӑлхар чӑваш чӗлхи пулнӑ. Вара майӗпен ӗнтӗ сасартӑк пулакан ӗҫ мар-ха ӗнтӗ вӑл истори тӑршшӗпе пулса пынӑ ӗҫ. Майӗпен вӗсем ҫав чӑвашсем Атӑл тӑрӑх ҫӳлелле те хӑпарма тытӑнаҫҫӗ пулмалла ӗнтӗ. Ҫапла. Вӗсем Атӑл ҫине ӗлӗкех пӗлнӗ, ӗлӗкех пӗлнӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсем ҫӗнӗ, пач ҫӗнӗ ҫӗре килсе кӗнӗ тесе каламалла мар пуль. Кунта пурӑнакан сайра йӑхсемпе вӗсем ҫыхӑну тытнӑ. Ҫавӑнпа Атӑл ҫине килесси вӑрҫӑсӑр, тавлашусӑр, хирӗҫӳсӗр пулнӑ. Нимле чӑнлавсенче те хирӗҫӳ пулни пирки калани ҫук. Ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Вӗсем туслӑ ҫӗршыва килсе, килсе вырнаҫнӑ. Хӑйсем вара ҫавӑн пек каланӑ, тӑватӑ Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ пирӗн патшалӑх тесе каланӑ. Туслӑ ҫӗршыва ҫеҫ мар пуль теп эпӗ, ашшӗсен ҫӗршывнех килнӗ пуль. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен хунсем вӗт хӑй вӑхӑтӗнче кунсем Атӑл ҫинчен ҫанта вӑйланса тухаҫҫӗ. Хунсем пирӗн эра пуҫламӑшӗнче вӗсем Алтай патӗнчен тапса тухаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫурҫӗререх пурӑннӑ ҫуначӗ ҫак Вӑтам Атӑл тӑрӑхӗнчен Вӑтам Атӑл тӑрӑхӗпе иртсе кайнӑ тесе калама май пур. Аттила вӑхӑтӗнче тейӗпӗр. Ку шухӑш Аттиларан чылай маларах. Маларах та? Маларах. Аттила вара вӑл ҫак пӑлхар хун йӑхӗсем е чӑваш хун йӑхӗсем Атӑлпа Азов тинӗсӗ патӗнче ҫавӑнта вырнаҫнӑ хыҫҫӑн кӑна патша пулса ертсе каять вӑл малалла анӑҫалла. Ҫавӑнпа тӗрӗсех калан, пӗлмен ҫӗршыва пырса кӗмен вӗсем. Тӑватӑ Атӑл тесе каланӑ. Вӑл ӗнтӗ Аслӑ Атӑл, унтан вара Чулман Атӑл, хальхи Кама шывне ҫапла каланӑ. Вятка шывне вӗсем Нухрат Атӑл тенӗ, унсӑр пуҫне Шур Атӑл. Шур Атӑл ҫапла. Ячӗсене те пама пӗлнӗ вӗт-ха вӗсем. Хӑйсемпе пӗрле пӗтӗм тавралӑха, ҫав Ҫурҫӗр Кавказран Азов таврашӗнчи тавралӑха, тавралӑх ячӗсене хӑйсемпе пӗрле ҫакӑнта илсе килсе ҫакӑнта парса тухнӑ. Вот хальхинче Михаил Николаевич вӗсем пурӑнаҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ тейӗпӗр ҫапла, йышланаҫҫӗ, аталанаҫҫӗ. Патеп тӗнче вӗсене пӗлме пуҫлать. Вара Иван Фадлан ҫырса кӑтартнӑ тӑрӑх вӗсем урӑх тӗне кӗме тытӑнаҫҫӗ, ислам тӗнне йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Ҫав тапхӑрта мӗнле чӑваш пурнӑҫӗнчен чарӑнса тӑрас килет ман. Мӗнле пулса иртнӗ-ха ҫав ислам тӗнне йышӑнасси? Мӗншӗн вӗсем ӑна йышӑннӑ? Ҫӗнӗ тӗн йышӑнасси вӑл час пулакан япала мар. Калӑпӑр, патша йышӑнас тесе шутлать. Мӗншӗн? Ӑна ӑнланма ҫӑмӑл. Патшана пӗр турра пуҫҫапни патшана лайӑх, патшалӑха ҫирӗплетме лайӑх. Пӗр, пӗр турӑ тӳпере, ҫӗр ҫинче пӗр патша. Ҫавӑнпа пӗтӗм йӑхсем пӗр патшана пуҫҫапмалла. Вӑл ӗнтӗ ҫапла ҫак пӗр турӑллӑ тӗне йышӑнса хӑйӗн патшалӑхне ҫирӗплетесшӗн пулнӑ. Анчах пирӗн авалхи чӑваш тӗнӗ питӗ вӑйлӑ тӗн. Ӑна чӑвашсем вӗт Кавказ таврашӗнче темиҫе хутчен те христианство тӗнне йышӑнса пухнӑ. Пурпӗр каялла хӑйсен тӗнне таврӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫав авалхи тӗне вӗсем час манман. Кунта та вӗт Ибн Фадлан та ҫырса кӑтартать. Чӑвашсене мӗне ҫӗнӗ тӗн йышӑнас мар текен чӑвашсене вырӑх урӑхса ертсе каять тет. Ҫавӑн пек кӗрешӳ чылайччен пынӑ вӑл. Ҫавӑнпа тутар-монголсем киличчен, калӑпӑр, пӗтӗм пӑлхар халӑхӗ ислам тӗнне йышӑннӑ тесе каласшӑн мар. Ялти халӑх, уйрӑмах калӑпӑр, кӗтӳҫсем, мӗнсем, вӗсем авалхи тӗне манман. Ислам тӗнӗ вӑл хулара кӑна ҫӗнсе пынӑ. Вара ҫапла килсе тухать вӗт-ха, халӑх икӗ пая пайланнӑ пек, вӑйсӑрланнӑ пек килсе тухать. Тен, ҫавна пула та тутар-монголсене хирӗҫ тӑрайман вӗсем Батый вӑхӑтӗнче. Ку пӗр шухӑш, килӗшмелли шухӑшсенчен пӗри ку. Унсӑр пуҫне кунта ӗнтӗ ҫакна та каламалла, тутар-монголсем ҫарӗ чӑнах та питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Ку иккӗмӗшӗ, виҫҫӗмӗшӗ тутар-монголсем чееленсе хӑйсен майлӑ ҫынсем тупнӑ. Калӑпӑр, Ылтӑнпик Атӑлҫи сӑнпатан тата ҫакна каласшӑн, Михаил Павлович. Эпир ялан пирӗн хаҫатсенче те тӗрӗс мар ҫыраҫҫӗ. Ҫак патшалӑх ятне Атӑлҫи Пӑлхар тесе. Атӑлҫи Пӑлхар вӑл хулана калани пулать. Патшалӑхӗ вӑл стан. Атӑлҫи Пӑлхарстан тесе каламалла. Атӑлҫи Пӑлхарстан. Пӑлхарстан. Чӑвашстан, калӑпӑр, Туркменистан, Тутарстан вӑл. Стан вӑл чӑваш сӑмахех. Вӑл ҫӗршыв тенине пӗлтерет. Атӑлти Пӑлхарстанӑн юлашки патши Ылтӑнпик тутар-монголсем хӑйсем илӗртсе Ылтӑнпикӗн тӑванне патша пулма тивӗҫ мар тӑванне хӑйсен майлӑ ҫавӑрса сутӑнчӑк тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӑлхарсен пӗр пайӗ тутар-монголсен майлӑ ҫапӑҫать. Ҫакӑ та ҫавӑн пек япала пулса иртнӗ унта. Тутар-монголсен ҫарӗ вӑйлӑ терӗм. Пӑлхар чӑвашсен ҫарӗ те вӑл вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Ҫичӗ ҫул тытса тӑнӑ тет вӑл. Ахальтен мар ӗнтӗ, калӑпӑр, Калка шывӗ ҫинче тутар-монголсен 30 пинлӗ ҫарӗ вырӑссен пӗрлешнӗ ҫарне, кыпшаксен пӗрлешнӗ ҫарне пӗтӗмпе ҫӗмӗрсе тӑкать. Ҫав вӑйлӑ ҫара тутар-монголсем тутар-монголсем ӗнтӗ ҫакӑнта Атӑл ҫи Пӑлхарстана килсе кӗрсессӗн Челпир патша вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ ку. Вара чӑвашсем ҫак ҫара ним юлми ҫӗмӗрсе тӑкаҫҫӗ Кӗрне хули патӗнче. Ку мӗне пӗлтерет? Пӗрремӗш хут тутар-монголсене чӑвашсем ҫӗмӗрсе тӑкнӑ. Ку вӑл чӑваш ҫарӗ самай вӑйлӑ пулнине пӗлтерет. Чӑвашсен кӳпе, кольчуга питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем хӑйне евӗрлӗ питӗ сивӗ тата тӑшман хӗсне касма пултаракан хӗссем туптаса хатӗрлеме пултарнӑ. Монголсен уххисем инҫетерех пенӗ. Ҫавӑнпа усӑ курнӑ. Монголсен, калӑпӑр, тата ӗнтӗ ҫар тактики вӑйлӑрах пулнӑ пуль тесе калама пулать. Ну, унсӑр пуҫне вӗт 1223 ҫулта вӗсене монголсене ҫӗмӗрсе тытнӑ хыҫҫӑн чӑвашсем тепӗр икӗ хутчен тапӑнса кӗнӗ тутар-монголсене ҫӗмӗрсе тӑкаҫҫӗ. Ылтӑнпик патша вӑхӑтӗнчех ку та вӑл нумая пӗлтерет. Ну, пӗрех хирӗҫ тӑрайман. Паллӑ ӗнтӗ, ун чухне монгол тутар ҫарӗ вӑл пӗтӗм тӗнчене ҫӗнсе илме пултарнӑ. Сутӑнчӑк Индине те, унта Китая та, вӑтам Азине те пӗтӗмпех ҫӗнсе илнӗ пулнӑ. Енчен ҫак сутӑнчӑк каҫи Бурунтай пулман пулсассӑн, тен, вӗсем тутар-монголсем ҫӗнтерейместӗҫ те пуль. Ман ҫав, ҫав шухӑш та пуҫра пур ялан. Каҫи Бурунтай пӗтӗм ҫар вӑрттӑнлӑхне тата пӗтӗм чикӗре тӑракан кармансем, крепостьсем ӑҫта пулнине пӗтӗмпе тӑшмана панӑ вӗт. Вӑт ҫапла ӗнтӗ пирӗн истори, мана нимне таймастӑн. Вилнисен тӑпри ҫӑмӑл пултӑр ӗнтӗ, чунӗсем ҫӳлти патшалӑхра ҫӳреччӗр пирӗн мӑн асаттесен. Ну, калаҫҫӗ ҫапла, чӑваш халӑхӗнчен, пӑлхар халӑхӗнчен теме пулать ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра, пӗр вунмӑш пай анчах юлнӑ тесе. Вӑл тӗрӗсех. Мӗншӗн? Эп ӑна мӗншӗнне ӑнлантарасшӑн. Мӗншӗн тесен вӑйлӑ патшалӑх, вӑйлӑ халӑх, чун хавалӗ халӑхӑн вӑйлӑ. Вӑл ӗмӗрне шутламан хӑйне такам килсе сӗнтерме пултарасса. Ҫавӑнпа вӗсем юлашки чунӗ тухиччен тӑшманпа кӗрешнӗ. Парӑнман. Парӑнман. Парӑнман тӑшмана монголсем ним юлми пӗтерме тӑрӑшнӑ. Ҫапла, чӑваш пӗрех парӑнман, Михаил Николаевич. Халь те пурӑнатпӑр, пирӗн Чӑваш Республики пур. Пурӑнатпӑр. От юбилейне палӑртатпӑр. Вара шутлатӑп, ҫак Пӑлхар патшалӑхӗ вырӑнӗнчех каллех тепӗр хут тепӗр патшалӑх йӗркеленме тытӑннӑ пек туйӑнать мана. Ӗлӗкрех ӑна, калӑпӑр, Совет Союзӗ пур чухне Волговецкий район теттӗмӗрччӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Халь те пирӗн те ансамблей пур, Атӑлҫи республикӑсен пӗрлӗхӗ. Вот халь ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар, Пӑлхарстан терӗмӗр, пинте ҫӗр ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫапла. Эпир, мана туйӑнать ҫапла, эпир каллех ҫав Пӑлхарстан патшалӑхне туса хурассӑн пек. Эп хӑюллӑ калатӑп пуль, анчах та чӑнах та ҫамик тенденцисем палӑраҫҫӗ. Эсир туятӑр-и ӑна? Туяп, туяп. Халь ак тин кӑна Удмурт Республикинче пултӑмӑр. Удмуртсемпе пӗр питӗ пӗр чунлӑ халӑх. Атӑлҫи халӑхӗсем пӗрлешес туйӑм вӑйлансах пырать. Ҫавӑн патне ҫитетпӗр те пуль. Ку вӑл эпир Атӑлҫи Пӑлхарстан еткерне малалла тӑсни пулӗ. Тӑсни пулӗ. Вот мӗн пирки каларӑм ӗнтӗ, каларӑмӑр эпир пӑлхар-чӑвашсем тӑшмана хирӗҫ паттӑррӑн кӗрешни пирки. Вот эсӗ питӗ тӗрӗс каларӑн, чунӗсем ҫӳлте пулччӑр, сӑваплӑ пулччӑр, эпир вӗсене асӑннине курса савӑнччӑр тесе калас килет. Вот шутла-ха, Михаил Павлович, вот Ылтӑнпик патша вилнӗ хыҫҫӑн унӑн аслӑ хӗрӗ Ылтӑн тет. Амаҫын пулса ашшӗн ӗҫне малалла тӑсать. Ҫулталӑк ытла тӑшманпа ҫапӑҫать. Унӑн упӑшки Патьман. Унтан вара питӗ чаплӑ паттӑр кнеҫсем ӗнтӗ, пиксем чӑвашла каласан пик тени пулать вӑл. Тинекку, Пуян, Упи паттӑр, Сӑкӑт паттӑр ҫаксем ӗнтӗ уйрӑмах вӑйлӑ кӗрешнӗ тӑшманпа. Уйрӑмах эп ылтӑн теҫ пирки шухӑшлап. Юлашкинчен хӑйӗн салтакӗсем пурте кӗрешӳре вилсе пӗтсессӗн тӑшман аллине лекес мар тесен ту хушӑкне кӗрсе каять те хӑйне чулпа хупласа ҫавӑнта вилет. Ҫавӑн ҫине мӗн шухӑшланӑ-ши вӑл? Хӑҫан та пулсассӑн пӗр-пӗр пӑлхар-чӑваш тӑсӑмӗ мана аса илӗ-ши тесе шутлама пултарнӑ-и? Шутлама пултарнӑ. Пултарнӑ пуль. Эпир манса кайнӑ... ачисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн кӗрешнӗ ҫапӑҫнӑ. Эпир вӗсене манса кайнӑ пулсассӑн вӑл ҫылӑх пулатчӗ. Эпир манманни вӑл, вӑл тупата туршӑн вӑл ҫав тери пысӑк халь. Эпир ҫӗнӗрен ҫав тапхӑр патне таврӑнни вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм тесе шутлатӑп. Ҫапла, эп каласшӑн, Михаил Николаевич, чӑвашсем кӑна мар хӑйсен аваллӑхне аса илеҫҫӗ, мӑн аслашшӗсене. Эп шутлатӑп, тӗлӗнмелле те ҫавӑн ҫинчен те калаҫса илес килет. Авалхи пирӗн тӑшмансем те тутарсем, калӑпӑр, ӗлӗк вӗсем тӑшмансем пулнӑ пек. Ҫапла. Вӗсем те каллех темӗншӗн ӑнлансах пӗтерместӗп, мӗншӗнне пӑлхар пуласшӑн. Ҫавӑн пек юхӑм пур вӗт-ха, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек юхӑм пулнӑ вӑл. Ку юхӑма та мӗскершӗн пулнине ӑнланас пулать.